Ohin mak fila iha Liabulan, ida hateten mak primeira vez desde sira independénsia, primeira vez desde Timor independénsia, ke ha'u bá halo vizita Estadu. I uluk, antes tempu udan, i sira Vanuatu úniku país Pasífiku ke apoia ita maka'as, bainhira sira tama ONU iha 1980. Apoiu ne'ebá. Ho sira-nia fundadór, Primeiru-Ministru Ottoline, Ottoline. I tinan sete laran ne'e sempre kolabora, maibé nu'udar Ministru Estranjeiru, nu'udar Prezidente, ambos, semana passada. I sira kontinua simpatia maka'as ho Timor, admira, sira hakarak aprende kona-ba Timor-Leste nia jestaun fundu petrolíferu, fundu soberanu, ha'u hatete sira la luta delegasaun mai, ou delegasaun husi ne'e, Banku Sentrál, ita-nian ba fahe ho sira ita-nia esperiénsia. I Primeiru-Ministru Vanuatu ho Primeiru-Ministru Papua Nova Guiné, sira na'in-rua sei mai ne'e, partisipa iha 28 de novembru. Konfirmadu, primeira vez maka iha Timor sei Primeiru-Ministru rua dala ida. Tanba relasaun metin ho sira, sira metin ho malu, sira prontu partilla protokolu, depois entrega ba governu, atu organiza. I Papua Nova Guiné atu loke ona embaixada iha ne'e, Primeiru-Ministru mai iha novembru, sei lori kedas ona naran embaixadór nomeadu mai Timor-Leste. Iha área kolaborasaun, ha'u hanoin, ko'alia ho sira, iha área de saúde, ita iha ona doutór ida ne'ebé Toro Amata. Ema respeita nia, gosta nia, i servisu nia, maibé nia la liuhusi governu, nia liuhusi programa Maluk Timur. Médiku australianu Timur, nia NGO Maluk Timur. Liu tiha ne'e ba Melbourne, vizita privadu, komunidade ne'ebá organiza di'ak tebes, ema besik atu la'o. I lubuk ida la tama tanba fatin la iha. Iha to'o atu sia ka aviaun, sira hotu kontente, vizita, la halo enkontru governu, tanba la husu enkontru, até ke iha de'it loron ida iha ne'ebá, i tenke fila kedas. Tanba ne'e, ha'u-nia briefing update ba. Prezidente Repúblika, nia sua informasaun liga ho deputadu bankada CNRT, 31, husu ba Primeiru-Ministru atu halo demisaun ba iha Ministru Azul Pereira, liga ho ninia deklarasaun kona-ba manifestu ba kazu krime transnasionál nian. Oinsá parte husi Prezidente Repúblika nian liga ho Prezidente fó pose ba membru governu sira? Ha'u seidauk ko'alia ho Primeiru-Ministru, entrega 100% kompeténsia Primeiru-Ministru nian, tanba iha asuntu ne'ebé pertense governu, liu partidu. Maibé karik mantein, karik pensa, karik ministru, impaktu ba ini. Ha'u la komenta. Ko'alia tiha ho Primeiru-Ministru, ha'u bele komenta karik. Kazu jogu online ne'ebé mak buras iha ita-nia rai ne'e. Saida maka parte Estadu presiza halo tanba ho impaktu ba ita Estadu Timor-Leste iha mundu? Bom, jogu online ne'e la'ós foin maka moris desde tinan 20 mai, lotaria, jogu online, buat ne'e. urjente, problema, dezafiu ne'e. I Timor bele ter susesu, maske rai sei frájil. Primeiru, ita-nia polísia ou ajénsia de sustentasaun autoridade, si, servisu de intelijénsia, kaer, kaer, porque kaer, não. I lakleur sira hotu hatene ke sira la konsege halo online, ne'e ne'ebé ilegál iha Timor-Leste. Labele konfunde ho jogu ne'ebé legál, labele konfunde ho jogu ne'ebé lejítimu, hanesan kazinu. Singapura iha, Austrália iha, oke, Amérika iha, rai barbarak iha, Ázia iha, iha Europa iha, Portugal, Mónaco, Fransa, rai barbarak iha kazinu, ne'e konsellu ida. I agora, ida de scam, ke pode ser o grande, ne'e mós la'ós foun, ke Timor ne'e desde uluk ministru ba estranjeiru, agora só timoroan balu vítima. Ne'ebé simu email, simu WhatsApp, uluk la iha WhatsApp, iha SMS. Promete ida-ne'e, promete sira mós, i la kontra. Ha'u dala ida, tempu ha'u ministru estranjeiru, ha'u ba televizaun, hamutuk ho Longuinhos Monteiro, por avisa ba populasaun, labele fiar ema sira buka mensajen ba imi liuhusi email. Oh, manán ona prémiu boot ida 400 mil, maibé tenke haruka 40 mil para trata dokumentu. Buat ne'e ha'u ona sira ha'u ona ha'u hasoru timoroan balu. Sira mai ha'u-nia uma. Ko'alia ba ne'e, ha'u dehan imi fatin, ne'e mak haruka 400 mil dólar. Depois tenke haruka fali 40 mil. Mas ema balu ke estudu di'ak, modo. Dala ruma sira hack ha'u-nia email. Ema balu ha'u koñese servisu ba ha'u. Aquele, sira hack tiha sira-nia pasaporte. Ema vítima ne'e númeru pasaporte, númeru email. Depois sira mensajen ba ha'u. Lori ema ne'e nia naran. Haruka Filipina, haruka Turkia. Oh, ha'u lakon ha'u-nia pasaporte. Favór, ajuda ha'u, ha'u la temi naran tan balu. Ha'u la temi naran. Entaun ha'u sei kotuk, ha'u avisa ba ema ne'e, vítima ne'e. I, oh, ka no pela, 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 pela. Ha'u-nia email hack ona. Entaun ha'u kontaktu ho tama, keri ha'u, ha'u hatete ba nia. Finje, ne'e, finje ke ha'u hatene. Olha, ohin haruka be, ha'u-nia informasaun kompletu mai, ohin be, ha'u bele haruka osan ke presiza para ajuda. Ha'u sei haruka ha'u-nia amigu boot ida, belun boot ida, nia mak komandante polísia iha Manila, nia mak komandante polísia iha Istambul, nia sei bá hasoru, ó lori osan. Entaun, nia nunka mais kontaktu. Buat ne'e eziste há 20 anos. Timoroan balu, australianu. Portantu, kooperasaun ne'e tenke permanente. I di'ak liu, hametin tan kooperasaun ho Australian Federal Police, ho FBI. Ajénsia rua ne'e mak ha'u konfia liu, kontaktu sira ba bee. Ha'u akompaña. Até liuhusi FBI, liuhusi AFP, Australian Federal Police. Prezidente, katak la fó impaktu ba Estadu Timor-Leste? La iha impaktu ne'e ida. Sira hatene, ha'u sempre hatete uluk. Timor-Leste la iha krime organizadu. La iha timoroan ne'ebé organiza krime. Maibé tanba ita frájil. Entaun, target husi krime organizadu. Tanba sira hanoin ke ita la iha esperiénsia, entaun bele tama. Maibé agora ho polísia, SEALS, sira hotu, Procuradoria, apoiu da Austrália, ita bele hamoos iha ita-nia laran. Maibé labele fiar demais informasaun ne'ebé iha internet. Balun, inkluindu ema importante, Sira-nia informasaun mai mak husi internet. Liuhusi internet maka komesa bele halo akuzasaun oioin. Se ó-nia fonte informasaun maka internet de'it, entaun ha'u komesa preokupa agora. Ha'u-nia informasaun la'ós mai husi internet. Ha'u iha dúvida, ha'u kontakta FBI, sira mai kedas. Husi ema dala hira, iha ha'u-nia uma, iha office. Ha'u kontaktu AFP, ne'e duni ha'u rekomenda, mak ne'e di'ak liu haree, halo akordu ruma institusionál, FBI, AFP. Ko'alia tiha ona. Prontu. Prontu. Prezidente, yes, ema sira ne'ebé envolve iha scam call center ne'e, PNTL bá kaer tiha, depois lori ba tribunál, tribunál fó tuir ba sira, maibé barak mak alin lakon, lakon husi. Ha'u-nia opiniaun, ha'u jurídiku, ha'u-nia opiniaun tanba ita-nia realidade. Labele fó de'it termos de rezidénsia, kaer kedas. I tribunál tenke autoriza, aumenta venta ba prizaun ne'e, fulan tolu, fulan neen, ka husik sai husi dekora ka ne'ebé. Se tuir loloos ita-nia lei, 72 horas, depois tuir, ne'e bele halai. Timor halai fasil. I lalika dun polísia ka saida, ema ida ba fronteira, nia bele halai tama. Se nia pasaporte bele tama osan, nia bele selu, selu, sorry. Ne'e fasil. Prezidente, rezisténsia. Loos ona, Ok, ok. Prezidente sei iha ajenda. Obrigadu. Obrigadu. Agora, selu mai, orienta boot sira.